Keu Teungku Imum kamoe hormati, gobnyan bidangi masalah agama. Keu Bapak Sekdes hormat kamoe bi, geukheun keurani lé ureuëng tuha. Seulama ureuëng nyan nyang mat pimpinan, le peumbangunan di dalam desa, geupeugét reuncana geuatô program, le peumbangunan sigala rupa. Dan meulakée bak sidroe Tuhan, bandum ureuëng nyan udeb seujahteura. Keu po rumoh disinoe, keu keuluwarga disinoe pun kamoe hormati, nyang peugét khanduri peujadeh pesta. Dan keu ibu-ibu desa pun kamoe hargai, nyan ka dari beuklam bak geupéh jampi ka teu'u meuneuk mata. Dan nyang kamoe banggakan keu pemuda-pemudi, sibagoe generasi di periode nyang akan teuka, geulantoe geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Assalamualaikum, hai Teungku Bisan. Ka troh lôn datang keunoe meuteuka. Dari Kuala Simpang keunoe troh datang, meujak ba bang pupuk tampan keu asoe istana. Lidah Sultan peusan bak kamoe, ngon lidah lôn nyoe tasambong haba. Ka lheueh meutanda dilée saboh jan, uroe nyoe teuma barô meunyatu. Seunang that até di Teungku Linto, ka jadeh meusandeng ngon dara barô. Ka kamoe peusilak nibak uroe nyoe keu Teungku disinoe dan warga desa. Beuneuteurimong wahé Teungku droe, pat-pat na salah keu Teungku peurunoe. Ibarat jagong goh peunoh asoe, damsé dua panjoe mantong meusutra. Adat ngon adab linto nyoe mantong le nyang goh meuho, maklum linto nyoe mantong sangat muda. Masak boh labu tapeugét timphan, masak boh pisang tacroh keu bada. Beutegur-tegur meunyoe na salahan, neubi ajaran ngon bijaksana. Jadi, po linto barô ka troh kamoe bak nyoe. Keu bungong jaroe na cit kamoe ba bacut sapu. Beuneuteurimong wahé Teungku droe, keu sinyak putroe cut dara barô. Ranub kunéng ôn ka lheueh meuatô meusurang-suréng, bungong lawang kléng keu paténg lingka, seureuta meuba ngon tubée meu-ôn, boh u seulasôn sajan kamoe ba. Ngon ié raminét meuba saboh ôn, jih pat jipeuôn lé aneuk muda. Éh lom mantong nyang laén bék lé tapeutrang, peue jeuet u dalam kamoe tiga. Panyang that. Oh, jeuet, jeuet that. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet tanyoe banmandum, nyang peujeuet langét ka deungon donya, nyang peujeuet uroe deungon malam, nyang peujeuet Adam ka deungon Hawa. Ya. Óh lheueh nyan teuma seulaweuet dan saleuem akan Muhammad keu ahl dan sahabat sajan seureuta. Mudah-mudahan geutanyoe geubri lé Allah trok bak uroe nyoe meuteumé rahmat dan syafaat peue nyang ka hajat teulatlaksana. Amin ya rabbal alamin. Waalaikumsalam rombongan linto barô. Ka trok keunoe, ka trok bak kamoe keunoe neuteuka. Cit hana treb lé kamoe meumuka pintoe, tapi Teungku siat meusaba. Ya, Teungku, baik. Muphom seumangat Teungku Rahmat rayeuk that. Linto nintat kamoe peumulia. Gobnyan neupeuphon teuntée nyang sambot nyoe pat. Disinan droe pihak linto kamoe, droe pihak aneuk dara. Ya. Teungku linto nintat keunoe, neupeusiat neudong di luwa. Ya. Nyoe pintoe kamoe tôb siat, jinoe siat tanyoe seumapa. Ya. Tajam tak tajam sikin peunyugoh. Ya. Beliau lakan teusi anggota. Seulama ka trôh po jinoe neuwoe dalam istana. Seunang ka seunang até cut dara. Ya. Jinoe sang jodoh ka trôh Teungku ba. Nyoe até cinta menyatu. Pajan cut bang meusandeng luwa. Ya. Dicong basa oh nampung meutok. Ya. Dicong doa nampung seurangga. Muphom seumangat doa Teungku droe. Bila ka uroe lagoe barô meudeuh. Boh pane teulah neukalon barô meudeuh. Anut-anut lam até kalian keudroe. Nama-nama karangnya muprek saudara. Na halangan Teungku jak keunoe. Puji bak kamoe Teungku cerita. Puji ngajuk Teungku. Padum boh sabe kamoe peuhalo. Kamoe halo-halo lewat udara. Ya. Tapi hana menyambung dengan musibah. Sabe mawoe hana cerita. Keupeue cit até Teungku, dum sare kana saboh-saboh. Bukan hana pasoe meubri pulsa. Ya. Sayang cicém blang Teungku mirah bak até. Pakon cicém glé Teungku mirah bak dada. Lôn lakée meuáh ngon jaroe siplôh kon hai kamoe bloe saboh até. Ék kamoe seumike ngon bacut pulsa. Teuma bunoe poh 10 paih Teungku miss call nyan rab Abu Fitri. Paih lôn peugah oke, sinyal pih hana. Sedangkan buatan Allah jinoe tiep uroe maté. Pulang nyan HP peuneuga Cina. Pakon meungai that cara seumike, uroe nyoe dan pakai ka seumapa. Ada Teungku, ada Teungku. Oh, dia ngerti that. Dimeuleuet puyueng dicong bak keutoe. Tok-tok keuragoe jipo lam paya. Kon keu alasan wahé Teungku droe teulat trok keunoe kamoe meuteuka. Adak neucarot nibak uroe nyoe, meuniek meumanoe ngon meuniek ata. Kon keu alasan wahé Teungku droe neudeungoe jinoe ulôn calitra. Buet intat linto cit le nyang teulat. Ka awai bancat teulat lé baka. Óh ka trok imum, ka preh geuchik lé siat. Óh teuh beurangkat, ka tinggai ka teuhawa. Na keuh jeuet teulat kamoe troh keunoe. Le ureueng binoe keunoe geuteuka. Meunyoe ureueng inong ka na tuban. Bak geupeu pakaian bak dikhan malam geuteubiet tamong dalam kama. Geuboh ngon beudak, geuboh ngon cilak, timang-timang. Alèh nyan teuma ka tuwoe geupakèk maskara. Geucok maskara geupakèk rijang. Wangi-wangian geuboh silingka. Óh troh bak ceureumen boh peue tamayang. Timang ngon timang boh cilak mata. Geuneuk boh nyang coklat, ka rhot boh nyang itam, até geupandang ka laén rupa. Noe keuh mantong dilèe kamoe sampaikan, peue jeuet u dalam bangon sigra. Dia teungku bèk trép that na. Nyoe na bacut teuk kamoe teumanyong, sira neudong-dong neujaweueb haba. Lanjut, Teungku. Ya, beutôi trép jeuet. Teungku linto nyoe cit tanyoe ureueng Islam. Peue ka abéh geupaham huköm agama? Kan, insya Allah. Peue ka abéh muphom rukun manoe? Teungku linto nyoe ék na sikula. Peue na geujak beuet tauhid jawoe ngon rukun manoe ka muphom cara? Kan. Nyoe gohlom muphom mandum meurunoe. Sajan cukup droe payah tatunda. Neujaweueb rijang hai bisan jinoe, ngon di kamoe jurông meubuka. Ya, ya. Meunyoe di langsa meugah na pusok, meunyoe di beutông meugah na rusa. Lheueh neutanyong iték ka neujak sidek tiong, jinoe ka neujak sambông dayah agama. Abéh geujak meununtut di linto nyoe rata jih saboh, sampoe troh dudoe jih ho nan droe, u Aceh Selatan di sama dua. Alheuh nyan teuma di pesantren u Ara Bundo. Óh dudoe jih ho sama langa. Abéh dudoe keurueng tukang peurunoe, mungken di kamoe nyoe hana peue agama. Meunyoe biet hana patéh lagèe haba lôn tuan, jeuet neuundang sigoe-goe keunan meusalah. Neuba kitab-kitab lé gompang jeuet neueu di phang iboh makna. Kiban peue peureulèe bukti lah. Meunyoe biet hana patéh lagèe lôn peugah, jeuet tayue baca bismillah sigoe bak Teungku Muda. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan neudeungoe kon beureh. Hijib ulôn traweh bak buleuen puasa. Meunyoe bah agama di mandum ka muphom, musabakah tiep-tiep sitabu cok juara, sikula manyang pikeran lambong, keudeh u Bandong jak cok S2. Bèk lé teumanyong hai Teungku Bisan, nyoe kamoe rab peusan inoe di luwa. Meunyoe biet mantong neuteumanyong, agak ngieng bah teuma kita kaji Teungku. Nyan kana nyoe baru dah kita kan. Yum seulasa geupeugah taloe, paleng pajaroe peumuka punca. Bèk dilèe beungèh bak jeuet woe, sabab haba ulôn nyoe kuburan. Oh, lôn pike bibi inoe. Taeu aneuk muda dipakèk topi, taeu aneuk dara dipakèk lipstik. Bèk dilèe beungèh. Taeu aneuk muda dipakèk topi. Ya. Taeu aneuk dara dipakèk lipstik. Ya. Bèk lé geutanyoe jinoe tameudawa dawi, hana gèt hi dipandang lipat keuchik. Oh, jeuet Teungku, nyan lagèe. Jadi, lôn kalon pintoe pih ka geupeuhah, payong mandua blah ka geupeukeumang. Tanda linto barô ka geupeusilahkan u dalam istana. Ho ka mak peugampi ranup batèe nyang ka neuboh beuglam, ka jineuk tông rombongan nyang pat di luwa. Noe alhamdulillah, acara seumapa ka seuleusoe, tasambong jinoe deungon tari ranup lampuan. Ka.